See matkaseikluse punkt kutsub teid Alutaguse paksude metsade ja soode vahele. Siin ootab teid ees selline mõnus, rahulik rännak, võiks öelda isegi selline zen-rännak, kus saate tunda ennast ja loodust üheskoos. Seetõttu, et asja mitte keeruliseks ajada ja teid oma sennist mitte välja murda, paigaldasin mängutähise sellisesse kohta, kus seda on ka rajalt näha. Nii et tulge nautima, otsige üles see punkt ja tundke ennast metsas mõnusalt. Ja kui te olete kõik söödavad metsamammud ja rabamammud juba ära söönud, aga kere jääb ikka eledaks ja otsite kohta, kus oma kodust kaasa võetud või leivad nahka panna, siis ärge muretsege. Raja keskosas ootab teid vastav taristu.